Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasında hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr gagauz yazıcısı, istoriya doktoru, Mariya Maruneviç adına Gagauziya bilim aaraştırmak merkezin istoriya hem etnografiya bölümün başı Stepan Bulgar. Zaman hayır olsun sizä, Stepan Stepanoviç, hem dä çok saa olun, geldiniz büün Komrat kasabasına katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun sizä. Şükür ederim, ani davet ettiniz bu programaya. Bu önemli bir tema bizim kulturamızda, bizim istoriyamızda. Onun için çalışacam annatmaa bu istoriyayı, angısını hep çok yıllar çalıştım üürenmää, bilmää hem yazmaa. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä bileriz, Stepan Stepanoviç, yaklaşêr bir önemli gün, paalı bir yortu bütün gagauz halkına deyni, bu ana dilimiz, gagauz yazının hem dilin yortusu, angısı her yıl tutulêr aprelin 27-sindä, bir gündä aydınnadıcının Mihail Çakirin duuma gününnän. Şindän sora geçirilerlär türlü buluşmaklar üürenicilärlän. Bölä bir toplantıyı siz geçirdiniz diil çoktan Gavril Gaydarcı adına liţeyindä dokuzuncu klasların üürenicileri için, angıları işittilär bizim halkın istoriyasını ilk kişilerin aazlarından, sizdän, yazıcıdan hem dä aaraştırıcıdan. İlktän teklif ederim, siiredelim süjeti, nasıl geçti bu buluşmak Gavril Gaydarcı adına liţeyindä, ondan sora ilerledecez kendi konumuzu. 40 yıldan zeedä Gagauziya yazıcısı, istoriya doktoru, Gagauziya bilim aaraştırmak merkezin istoriya hem etnografiya bölümün başı Stepan Bulgar tenä-tenä toplêêr materialları türlü sızıntılardan gagauz halkın istoriyası için. Gezdi çoyu kasabalarda hem dä küülerdä, neredä yaşêêrlar gagauzlar. İşledi türlü arhivlarlan Moldova devletin hem dünneyin başka memleketlerin muzeylerindä. Yazdı hem tipardan çıkardı 30-dan zeedä kiyat. Gagauz yazıcının hem istoriya doktorun Stepan Bulgarın buluşmasının neeti üürenicilärlän, ki uşaklar ilk kişilerdän işitsinnär gagauz halkın istoriyasını, halizdän duysunnar kendilerini gagauz. Историю своего народа. Kendi halkın istoriyasını biz maasuz lääzım bilelim. Bu pek önemli, neçinki biz burada yaşêêrız. İlk biz lääzım bilelim, nicä burada yaşardılar. Aklımıza getirelim Gagauziyanın kahramannarını, annatmaa bizim küçük kızkardaşlarımıza, kardaşlarımıza, nasıl bu halizdän oldu. Bu pek önemli. Я считаю, что эти встречи на самом деле очень важны. Bän sayêrım, ani bölä uurda buluşmaklar pek önemli, nicä üürenicilär, ölä dä üüredicilär için. Biz lääzım bilelim kendi halkın kulturasını, angısını lääzım ilerledelim. Культуру своего народа и развиваться в этом. Gavril Gaydarcı adına liţeyin üürenicileri pek sık gelerlär üürenmä kurumun bibliotekasına Stepan Bulgarın yaratmaları için, nişannadı bibliotekanın öndercisi Lüdmila Kurdova. Благодаря Степану Степановичу, благодаря работе научно-исследовательского Stepan Stepanoviçin hatırınnan hem Mariya Maruneviçin adına Gagauziya bilim aaraştırmak merkezinin hatırınnan bizim bibliotekamız zenginnedi. Bizdä var çok dünnä cengin kahramannarı, angıları için biz bilmäzdik. Onnar için bizä annadêr Stepan Stepanoviç. Üürenicilär yazêrlar referatları, dokladları, ev işlerini. Bu pek önemli. Раскрывает Степан Степанович в своих книгах. Gavril Gaydarcı adına liţeyi diil çoktan kabletti gagauz halkın istoriya, adetlär üürenmäk kiyatlarını beşinci, dokuzuncu klasların üürenicileri için. Stepan Stepanoviç, siz ilk yazıcı, kim hazırladı hem çıkardı tipardan Mihail Çakirin yaratmalarını gagauz hem dä rus dillerindä. Artık bu kiyatları siz büün getirdiniz. İsteerim taa derindän sormaa sizä, neredän topladınız materialları bu kiyatların içinä erleştirmää deyni? Herbir işin, neredä, nasıl o suyun kaynaanın çeketmesi var. Hepsi çeketti universitettä. Açan bän girdim universitetä, 77-nci yılda, Kişinöv devlet universitetinä, istoriya fakultetinä. O zaman bizim klasiklär, ani büün Stepan Kuroglu, Mariya Maruneviç, Gavril Gaydarcı, Dionis Tanasoglu, taa gençtilär. Biz onnarlan çok kerä buluşardık, hem taa çok Kuroglan. Leonid Süleymanoviç o zaman büük organizatordu. O halis etnograf, işlärdi akademiyada. И ondan bän, açan çekettim первый kursta, bizdä universitet, pedinstitutta ölä diil, biz istorik üüreneriz, diil uçitel. Bizä lääzım olsun научные исследования, как бы üürenesin onu. Da biz lääzım yazalım курсовая. Курсовая работа по истории. И Kuroglu dedi, al этнографическая литература гагаузов или этнографические исследования гагаузов. И te o çekettim birinci kurstan yazmaa etnografiya. Onu bän yazdım beş kurs, hep o temayı. Her yılın yazardım bir glava. Açan bitirdim beşinci kursta дипломная работа. Orada lääzımdı vermää iki, o zaman kim yazmêêr diplom, o verärdi dört ekzamen. A kim yazêr diplom, o verärdi iki ekzamen. Te bän yazdım diplom, и 5 на 5 onu kazandım, verdim ekzameni, и te bän bu temayı beş yıl etnografiya, o oldu bana şkola etnograflarlan. Bizim Kuroglulan, Borneviçlän. Guboglu da gelärdi, Tufar da, Gavril Arkadyeviç Gaydarcı. Bu kaynardık bu işlän. Bän yanardım buna. O zamandan çeketti bu tema. O zaman bän gördüm Çakirin kiyatlarını. Neçin ani en eski kiyat, ani var nicä alasın elinä, o zaman vardı Çakir. O 1910-cu, edinci yıllarda. Da ilk te bu Çakirin ani istoriyası, onu Tanasoglu getirdi, o işlärdi Gavril Muzıçescu, getirdi bana originalı. Bän deerim, ver bana onu okumaa. O deer, yok, bän onu kimseyä vermeerim. Otur burada da oku. Te bän onu aldım, baktım, ana aldım elimä, o sararmış o kiyat. Sora Kuroglulan gidärdim ekspediţiyaya. Her yılın bän gidärdim ona ekspediţiyaya. Alardı beni yanına. O zaman ekspediţiya, avtobuslan gidärdik. Hepsi küüleri gezärdik. Bän bir 10-12 kerä gittim ona ekspediţiyaya. Bän ondan çok iş üürendim. O halis etnograf. Da bir kerä Kazaklıyada gideriz. Evdän evä gideriz. Bir bakayım, geler Kuroglu. Elindä tutêr bir nasıl kiyat. Annayamadım birdän. Açan yaklaştı, Mihail Çakirin Evangeliyası. Ama o kiyat sansın çıkmış tipografiyadan. Hiçbir lekesi yok, hiçbir yırtıı yok. Neredä kaldı bilmeerim. Bän şaştım, açtık bu kiyadı. Telä çekettim görmää originalları. Elbetki, o seni nasıl dalgalandırmış istoriya. Nasıl aarêêrlar Egipettä mumiyaları, biz aarêêrız bizim istoriya. Bana o beni dalgalandırêr. Bän Egipetä gitmeyecäm. Bana interes bizim mumiyalar, bizim arheologiya. Telä çok interes oldu. Nasıl düşünärmiş Çakir. Nasıl onda varmış filosofiya. Açan çekettik okumaa, çekettik tanımaa. Ani onu taa lääzım tanımaa. O yıllarda çeketmää yazmaa gagauzlar için. Çevirmää Evangeliyi. Onun fikiri işlärdi uzak yıllara. Onun için bu nasıl katıldım bu temaya, sän ondan yok nicä koparılasın. Çakir, o bizim духовно-нравственный ideal. Onu biz ondan yok nicä kopmaa, onu lääzım bakmaa. Te bän ne kadar jurnal çıkardım. Burada var sade birkaç. Наверно, bir edi-sekiz jurnal, orada hep Çakir. Sora kaç kiyat çıktı? Dört-beş kiyat. Genä Çakir için. Taa da o bitmedi. Onun arhivini biz taa bulmadık hepsini. Annêêrsın, onnarı da lääzım bulmaa. Onu rumun günündä ţenzorlar bakardı. Vardı ţenzura. O dosyelär var, hepsi yazılı. Orada yazılı ţenzura. Eski Rusta da, sora da o nasıl deyni ayırı bir tema. Ama bizä önemli, ani o bir soy, te çekildi Zahariy Çakir, Dmitriy Çakir, Mihail Çakir, oolu da Mihail Mihailoviç Çakir. Sora Rumıniyada Nikolay Çakir, onun unukası. Onun da çocuu var, Aleksandr Çakir, o da poet. Şindi geldilär Rumıniyadan onnarın, Mihail Çakirin kardaşın torunnarı. Aleksandr Çakir. O olmuş popaz, Kalarışovka küüyü var. Sever Moldova. Kurmuş bir bolniţa. Neanda ilaçlarmışlar tuberkulozdan hastaları. Da bunu kurtararkan o hastaları, hastalanmış, kendisi dä ölmüş. Onun mezarı orada. Büün, Loftiga hastalıı da. Da geldilär Rumıniyadan onnarın torunnarı. Sora taa bir Födor Çakir, İzmailda. Onun için bu tema bizä büük bir tema. Onun ne ucu, ne bucu yok. Onu lääzım hep okumaa, yazmaa. Onun için te ani dediniz, 27-sinä olacek Чакировские чтения, Çakir okumakları. O ölä büün lafettik bilim aaraştırma merkezindä, ani iki gün yapmaa isteerlär. Bir gün olacek Valkaneştä, bir gün dä yapmaa onu Kişinövda. Bana kalsa, bu dooru. Neçin ani o yaşadı Kişinövda, hem dä o bütün Besarabiya. O oldu sekretar Besarabskiy zemstvoya da. O çok iş yaptı yaşamasında. Onun için onu tanımaa lääzım komple. Düşünerim, ani moldovannarın da o aydınnadıcısı, bizim dä aydınnadıcı. O bizi birleştirän hem tolerantnost deyni büünkü gündä üüredän bizi. Başardıktan sora Armatayı 1977-ci yılda gittiniz üürenmää, nicä taa ileri sölediniz, Kişinövdakı devlet universitetinä, istoriya fakultetinä. Üürenärkän üüsek okulda üürendiniz gagauzların etnografiyasını, yazdınız kursların işlerini «Этнографическая литература о гагаузах». Bu angısının öndercisiydi istoriya bilgilerindä doktor Stepan Stepanoviç Kuroglo. Da. Hep ölä tanıştınız rus etnografın Valentin Maşkovun işlerinnän, bölä deyecez, nicä «Гагаузы Бендерского уезда» hem dä başkalarınnan. Şindän sora 40 yıldan zeedä aaraştırêrsınız gagauzların istoriyasını. Bu bir uzun zaman, söleyecäm, aaraştırmak uurunda. Stepan Stepanoviç, söleseniz, büünkü günnär angı arhivlarlan çalışêrsınız, angı muzeylerä gidersiniz, ne aaraştırêrsınız, ne düşünersiniz tipardan çıkarmaa, ne sosa bekim bir toplum taa yazêrsınız? Da. Şindi te bilim aaraştırma merkezindä bizdä oldu toplantı da, biz pandemiyanın taa çeketmesindä getirdik, bän hem İrina Konstantinova getirdik büük bir iki dosye. O Stambuldan, bän dä Ankaradan. Osmanlı arhivlerin dokumentleri. Da onu Türkiye bizim arkadaşlar, Türkiye bilimcilerinnän barabar hazırlandı şindi iki tom. O arhivdän, o materiallar. Onnarsız yok nicä yapmaa. Onnar bu işin speţialistleri o dildä. Şindi o çıktı. Bundan başka, tutêrsın aklında, açan oldu gagauz фестиваль национальных традиций sandıkları. Nu, ne kadar interes bir tema. Gagauzların gelin çeyizi bizim kulturada çok büük bir. Pek meraklı. Da, onu bän gittim Greţiyaya da, gittim Bulgariyaya da, burada da, Türkiyeyä dä, sora çekettim annaştırmaa da gördüm, ani bu bir kultura, ani bizim var çok derin kökleri. Neçin gagauzlar çok severmişlär kendi uşaklarını. O kızçaazı vermää, onu lääzım çıkarmaa dünneyä, o nasıl bir çuda, bir minunya. Şaşılacek iş. Elbetki. Onun için lääzım gözäl olsun hepsi. Çeyizi olsun, rubaları olsun, leftleri olsun. Açan çıkararmışlar o sandıı, o olarmış kulminaţiya. Onun için getirermişlär Germaniyadan, İtaliyadan, Türkiyedän. Kim zengin, öbürleri taa fukaralı, elbetki. Ondan taa başka türlü. Ama bu gösterer, ne kadar ölä, nasıl deerlär, te gagauzlar diil prosto insan, ölä ani bizi görmää. Nesoy filosofiya var, bak, düşünüp tä yapêrlar bunu. İki gün diil, 10-15 yıl çalışêrlar bu işleri kurmaa, elbet, çeyizi hazırlamaa. Tema var çok. Sora te festival oldu, şarap yortusu, bir kiyat çıkardım. Gagauziya, elbetki, Gagauziya, край винограда и вина. Bu tema bizä diil mi büük önemli? Bu bizdä büük bir rol, o kultura. Üzüm, şarap, adetlär. Bundan başka bän şindi savaşêrım toplamaa bir toplum. Ne bu 40 yılda çıkardım, bilim konusunda. O, ani çıktılar jurnallarda, kiyatlarda, toplumlarda. Da ölä bir ideya, постижение гагаузов. Gagauzları постигнуть. Onu sän yok nicä birdän-birä üürenesin. Lääzım усердие, lääzım çok çalışmaa da tanımaa gagauzları. Gagauzlar diil ölä, bizi savaşêrlar görmää öteli упрощённо. Ölä diil. Yok nicä tanımaa gagauzları. Derindän lääzım. Elbetki, o lääzım annamaa, nasıl oldu bilä, ani Evropada vardı te, açan geldi mongola, o 1223, 25, o 13-cü asirdä. Ama 10-cu, 9-cu, 10-cu, 11-ci, 12-ci asirdä burada vardı polovetsli kumanna. Bu topraklarda vardı. Vardı peçenekli, vardı uzlar. Vardı taa ilerdän avarlar. Vardı protobolgarlar. Dilleri тюркоязычныйdı bunnar. Büündän-büün onnar yok. Onnar bizdän taa çoktu. Ama kaldık sade biz, тюркоязычный hristian. Bunnar 11-ci, 10-cu, 9-cu asirdän. Bizdän başka yok. İ bunu istemeerlär tanımaa. İstemeerlär annamaa, ani biz geçtik bu 1000 yılı, bizdä oldu türlü kataklizma. Oldu, etkilendi dilimiz dä, kulturamız da, hristianskiy kultura içindä. Ama bu identifikaţiya etniçeskiy, onu biz kaybetmedik. Dili dä koruduk. O, bu istoriyada ölä yok nicä kolay annamaa bunu. Nesoy insanda var psihologiya. Bän savaşêrım tanımaa bu işleri. Te Dobrucada, Rumuniyada vardı küülär, onnar orada şindi hiç yok. Onnar orada vardı. Ne adı kaldı onun? Onnar angı dildä konuşardı? Onnar lääzım hepsini bulmaa, lääzım bakmaa. Sora Greţiyada çok var orada küülär, Makedoniyada. Bunnarı açan sän yapayım bir panorama, çekedersin görmää bu mozaikayı. Ani biz ölä kolay insan diil, ani bizi ölä almaa da tanımaa birdän-birä olmêêr. Ama isteerlär bizi görmää упрощённо, tölä, basit-basit. Bunu yok nicä kabletmää. Biz lääzım derindän üürenelim kendi istoriyamızı. Ani biz buralı, biz bu topraan uşakları. Hep gelmää, gelmişlär, переселенцы, bilmäm ne. Bundan savaşêrlar kesmää bizim köklerimizi. Te bän sölediydim, bu День историка radiodan aradılar. Bän deerim, bakın, Vulkaneş kuruldu 1703-cü yılda. Daş taa ileri. Kongaz 1723-cü yılda. Çakirlär ne zaman geldi buraya? Çakirlär geldilär 1770-ci yıllarda. Nasıl var nicä demää, deerlär 1806-cı, 1812-ci. Bunda var dokumentalnaya istoriya. O zaman biz göreriz, ani minimalno biz göreriz, ani biz 350 yıl burada. Sora var bir çocuk, istorik, Aleksandr Sereda, o ukrainец. No o biler türkçä, osmanist. O söleer, neredän gagauzlar bilerlär te bu nogayların adlarını. O Özakay, te bu Avdarma, Baurçe, Çadır, Kiret, bunnar hepsi te o küçük mikrotoponimika. Derelerin adları, yamaçların adlarını. Onnar bizdä hepsi var. O deer, açan nogaylar gidärdi buradan, onnar ne yazdılar gagauzlara tabliçka mı? Bu derenin adı bilä, bu bayırın bilä. Biz yaşadık onnarlan burada. Barabar. Elbetki, neredän sän bilecän tatarların toponimikasını? Kimsä sana gitti dä getirdi, üüretti mi? Bunu yazêr Skalkovskiy dä. Onun için açan çekederlär bizi. Mol, gelmişlär, переселились, da, no lääzım onu görmää dinamiki, nasıl o vardı. Sora taa bir vopros. Nasıl kuruldu te bu masiv Çadır-Lunga hem Komrat, te bu rayon? Почти 100 kilometr bir toprak. Onu var nicä olsun birkaç yılda. Ölä organizovat etsin. Gelin burayı gagauzlar, bulgarlar da ayırı. Ruslar bununnan, bu işlerlän uuraşmardılar. Bu yok nicä dä olsun birdän-birä. Bu lääzımdı vakıt buna. Da te ölä yavaş-yavaş toplandı te bu grupa. Ölä avtonomiya, neredä olacek avtonomiya? Açan burada bu masiv, hem dä %90-ı gagauzlar. Te bu temalar beni pek ilgilendirer, neçin ani bu gösterer bizim köklerimizi burada. Şindi nasıl naţionalizma görersin, er-erdän savaşêrlar türlü maana bulmaa, kim taa kimdän üstün, kim taa kimdän dooru. Biz kimseyin borçlu diiliz, kimseyin topraanı almadık. Biz burada toplandık yavaş-yavaş, yavaş-yavaş. Biz burada kökleştik. Ama учёныйлар söleerlär, ani te bu чёрные клобуки, te bu узы, торки, biz gitmedik hepsi Balkana. Hepsi dä buraya gelmedi. Biz hep parça-parça. Ama te o чёрные клобуки, onnar gagauzların dedeleri, ama onnar diildi taa hristian. Gagauz oldu, açan oldu hristian. A te onnar kim kaldı, onnar ассимилироваться oldular moldovannarlan da, ukrainţlarlan da. Onun için bizim istoriya bölä tanımaa birdän-birä yok nicä. Siz gün-gündän, bakêrım, kızışêrsınız taa pek aaramaa taa derindän. Bän etişeyim onun, göreyim onun ipini. Bän göreyim onu, çekeyim o ipi dä yavaş-yavaş çekeyim tanımaa. Ama bunsuz yok nicä annamaa. Ama açan bizi savaşêrlar yapmaa burada gelmää, biz bunu hiç diil lääzım kayıl olalım. Bu diil dooru. Bu исторический, nasıl, правда истории. Var bir laf, yazêrlar te, biz üüreneriz istoriya rumın. Ama o kiyatta yok gagauzlar için bişey. Te var bir laf: Бог не может изменить историю, но историки могут. Savaşêrlar diiştirmää, ne ani oldu gerçek. Benim borcum, ani bizä lääzım göstermää, ne vardı hem ne oldu. İ Komratın da istoriyasını, gerçek istoriyasını. Topladınız çok materialları gagauzların istoriyası için, süreciniz, yazdınız yakın 300 statyaları hem oçerkları, angılarında açıklêêrsınız avtonomiyanın halkın yaşamasını, kulturasını, istoriyasını. Sizin annatmalarınız çıktılar rus, moldovan, ukrain hem türk dillerindä. Hep ölä sizin yaratmalarınız girdilär Gagauziyanın okulların üürenmäk programalarına, angılarına görä bizim üürenicilär üürenerlär alezdän hem dä bilerlär kendi duuma erin istoriyasını. Kaç kiyat tipardan çıkardınız okullar için? Okullar için mi? Okullar için şkola kiyadı, ani. Nu, çıkardıydık, ilk kiyadı bu. История, культура, традиции гагаузского народа. İkinci, üçüncü klas için çıktı taa çoktan. Şindi çıktı altıncı hem dokuzuncu. Bunnar şkolnıy kiyat. Ama yaratmalar girdilär başka erlerä dä, başka klaslara da, literaturada da. Lääzım nışannamaa, ani sizin yaratma yolunuz çeketti gagauz yazıcının Dmitriy Karaçobanın nasaatlarından. İlk dokumental annatmaların toplumu "Can pazarı" çıktı dünneyä gagauz dilindä 1988-inci yılda Dmitriy Nikolaeviçin yardımınnan. Siz diil bir sıra onnan buluştunuz, gittiniz Beşalma küüyün istoriya, etnografiya muzeyinä, neredä çok sıra buluştunuz muzeyin direktorunnan Dmitriy Karaçobannan, lafettiniz, paalı nasaatları kablettiniz. Ne tutêrsınız aklınızda? Ne sizä annattıydı Dmitriy Nikolaeviç bizim kulturanın ilerlemesi için? Bakın, bu, nasıl söleyim sana, bu kutsal bir period. Ani kaldı hem aklımda, hem canımda. O zaman bän studenttim. Nu, söleyecäm sana, o hepsini yaklaştırmardı. Yani, ani oturup da ölä lafetmää. Nu, o ölä bir diildi prostoy adam. Sän annêêrsın, o kiminnän o büüdü, bakın. Literatura institutta Возnesенskiy, Евтушенко, Nazım Hikmetlän buluşmuştu. Kuznetsov, переводчик. En büük ani o современный русский literaturada onun üüredicileri oldular. Onun için onunnan lafetmää, onunnan üürenmää bir şeylär. O energiya, o мышление, ondan gelerdi, geçärdi, açan sän savaşardın tanımaa. Te bän o zaman muzey istedim yapmaa, küüdä dä yaptım. Gelärdim ona, o islärdi bilä, bilä. Даже bir kiyat vardı onda. O şindi var orada muzeydä. Bilmeerim, hiç göstermedi bana. Moşkovun, neste, вопросник сбора материала. Var bir kiyat. O bana verdiydi onu elimä. Bän onu aldıydım. Student okudu. Sora getirdim. Çok interes orada. O çok işlär bilärdi, ani biz bilmärdik. Ya, onun için açan bän getirärdim, okuyardım ona annatmaları. O seslärdi. Bunda var, bir parçası var yazılı magnitofonda da. Nu, sorardı bölä, neçin yazdım bunu? Neçin bölä? Çekederdi kafa işlemää. Neysä, o okuyardı annatmalarını. Gelärdi, vardı orada büük adamnar da taa lafedärdik. Bu atmosfera, o şindi yok o. Şindi ölä adam da yok. Annêêrsın. Şindi var nicä desin, te bän yazdım roman. O yapmıştı plan romana. O yok o roman. No onda vardı plan, o gösterdiydi. Yazmaa o gagauzlar için o 18-inci, 19-uncu asirdä. O annadardı, nasıl orada lääzım olsun сюжетная линия. Nu, üürenersin, açan işidersin ondan. Ama annatmaları okuyardı. Юмористический. Da var, tutêrım aklımda. Te şindi annadêrlar, ani gagauzlar rumun vakıdında верныйmışlar rumunnara, neste, korolü severmişlär. Onda var bir rasskaz, kök gözlemenin votat etmesi. Kök gözlemä gitmiş vıborlara. Da o annadı, o реальный kartina. Nasıl partiyalar, rumunnar varmış çok partiyada, gagauzlar da biri-birinä uruşturarmışlar. O genç o çocuklar, неграмотный, biraz un verärmişlär ona, biraz para da, düün bunnarı da. O annadı orada nasıl o kuzistleri, liberalları düüyerlär kuzistlär. Da o, значит, bu национал-кузистский партия. Da gidärmişlär taligaylan, baararmışlar: Kuza doga, kıracı doga doga. Da sora programma partiyi sölärmişlär. Partiyanın programması, ne yapacez, ne edecez, hepsini kaşıklar elindä bırakacez. O annadı реально ne olarmış o zaman. Biz o художественный образ, biz şindi onu, bunu genä göreriz, ani nasıl savaşêrlar kullanmaa bu Kişinövda bu partiyalar. Saa olun, Stepan Stepanoviç. Nicä bileriz, 40 kiyat için material topladınız, yazdınız, tipardan çıkardınız. Büün, baba mart ayın 31-indä, Komrat kasabasının Dmitriy Mavrodinin adına liţeyindä geçti "Güneşik" jurnalın 87-nci nomerasının prezentaţiyası, angısına girdilär uşakların materialları, portretleri gagauz dilindä. Belliydi, ani üürenicilär bilerlär hem dä kullanêrlar bizim ana dilimizi. Bu söleer onu, ani dilimiz ilerleer, zenginneer hem korunêr. Avtonomiyanın başka okullarında düşünersiniz mi geçirmää lekţiyaları ya da başka toplantıları ana dilimiz yortusuna karşı? Elbetki, bu iş, neçin biz bu kadar çalıştık, yazdık, biz var ne gösterelim, var tema, angısını lafedelim, tartışalım. Onun için, elbetki, bän savaşêrım şindi yaklaşmaa o üürencileri, angıları bir şeylär yazêrlar, resim ederlär. Da onnarı da tanıtmaa, Onnara da vermää bir haves. Kendilerini görsünnär. Bizim jurnalda görersin, biz varınca gösterelim. Bizim kulturamız. Bän bu yıllarda speţialist oldum. Elbetki. Onun için lääzım katılalım, lääzım olalım bir topluluk. Hepsi barabar. Elbetki, onnar biz, bän yapayım, ne bän becereyim, ama onnar gösterilär, ne üürenmişlär onnar. Onda da yazılı şiir, onda da yazılı annatma. Onun için bän dä savaşayım onnarı tiparlamaa, çıkarmaa. Elbetki, herbir temanın yanında herzaman çıkêr çakir dili, bunu yok nicä. Hem dä bu чакировские чтения ne olacek? Ona da lääzım vermää biraz şafk. Lafetmää bu iş için. Taa çok açıklamaa. Neçin çakir çok büük bir tema. Çok saa olun, Stepan Stepanoviç, taa bir sıra söleyecäm, ani buldunuz vakıt da geldiniz Kişinöv kasabasından Komrada maasuz Gagauziya radio televizionunun cümnä kampaniyasına katıldınız. Gagauziya gün-gündän programasına cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza. Allah baaşlasın sizä saalık, ii başarılar, hem dä taa çok yıllar aaraştırasınız da hepsini derindän, köklerdän gagauzların istoriyasını çıkarasınız. Saa olunuz, bu bizim işimiz, canımız, bizim fikirimiz. Ne var bizdä interesno, çalışalım da tanıtalım bizim sesleyicileri. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Hem getirmää taa bir sıra sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu gagauz yazıcısı, istoriya doktoru, Mariya Maruneviç adına Gagauziya bilim aaraştırmak merkezin istoriya hem etnografiya bölümün başı Stepan Stepanoviç Bulgar. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.